Vamos, no digas eso. Pon atención. Como pueden ver, así estoy normalmente. Este es el Super Saiyajin. Y este es el que supera al Super Saiyajin ordinario. Admito que es muy poderoso. Podríamos decir que es la transformación del Super Saiyajin fase 2. Esas transformaciones son absurdas. No parecen tan sorprendentes. Y después hará una transformación donde supere los poderes del Super Saiyajin ordinario y del más fuerte. Me estás mintiendo, Goku. No te creo. Es imposible superar ese poder. y este. ¿Qué piensas hacer? Esta transformación superará los poderes del Super Saiyajin fase 2. ¡No hagas eso, Goku! Si haces esa transformación, tu estancia en la Tierra será más corta. Recuerda que tienes un límite de tiempo para poder estar ahí. ¡Es increíble! ¡Está incrementando su ki rápidamente! ¿Esto qué significa? ¡Es sorprendente! Ahora sus poderes se incrementaron más que antes. Es verdad. Debo darme prisa. Toda la Tierra gobernando, no puedo creer. Porque este es el verdadero poder de Goku. Pero si nos encontramos muy lejos. ¡Ay! ¿Pero qué demonios está pasando? ¡No!